Selamat pagi enggau salam tabi basa ngagai semua. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 11 pagi. Kitai lanjur ngagai isi berita. Pengawa muka garis entara menua dikena ngerichahka baru sektor dagang temuai deka diperundingka. Pia ku Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri. Yang untuk uh, kita juga sudah um, berhasrat uh, berhasrat um, merancang untuk membuka green zone ini kepada negara luar yang kita sudah kenal pasti Singapura, Brunei, Australia, Korea, Japan, uh, I think recently ada Taiwan, ada uh, New Zealand. Itu hasrat kita. Nitih ke iya, sida nerima mayuh peminta ari pengemeran industri dagang temuai menua tu ngambika diperunding pekara nya dikena nentuka pengawa dagang sida terus tegap. Taja pia, pekara nya mesti dirandau enggau silik begulai enggau opis menteri bukai baka Opis Menteri Pengerai, KKM, enggau raban ke bekaul. Inisiatif gelembung pejalai tu mega dibeda ulih mantu ngangkatka sektor dagang temuai menua. Ah, occupancy rate ada yang tak tak ada tak ada tempat kalau kat Semenanjung lah. Ah, yang Langkawi memang sini saya rasa lebih kurang lah dari segi kalau di Kuching kalau I think the beach uh, resorts hotel. So kita uh, tujuan kita dalam kementerian adalah untuk memasti ada produk untuk membantu orang untuk uh, menjana hasil pendapatan di situ. Nangkan ke nya, dagang temuai ari Zon Gadung ti ngelawa ke palan bukai dipinta ngemeranka Standard Atur Pengawa, SOP, lebih agi dalam nyaga seraka fizikal maya kemisi. Pekara tu dikena nyeliahka kes Covid 19 majak niki lebuh perintah ngemendarka gelembung pejalai Zon Gadung laban nya deka meri empas ngagai ekonomi ba sektor dagang temuai Malaysia. Penanggul nadai bungkur arus internet di Pasar Kapit deka diputarka lengkas. Inisiatif dikena mutarka pekara tu iya nya nengah masang sistem fiber optik ba pun taun baru ila. Nitihka Sapit Kepala Menteri Tan Sri Doktor James Jemut Masing, iya udah ngatur aum enggau sebuah serikat peribit ngambi bejalaika pansik bekaul pekara nya. Pansik enggau ngabas palan nya benung dipejalaika serikat nya lalu projek tu deka nengah Pasar Kenawit sereta Song sebedau disambung ke kandang menua Kapit. Ku iya madah, bungkur arus internet temanah endang beguna amat kelebih agi dalam ngatur pengawa nyengkaum aum ke diatu mayuh ngena video. Pia mega ba pengerami ke sama, peranak Kampung Boyan Gersik enggau Surabaya BGS diatu udah bisi bungkur peneras arus internet ti manah nengah servis Unifi ari Telekom Malaysia, TM. Ini diteruskan ke kampung-kampung di sebelah hilir, Kampung Perlima Seman, Kampung Semarang, Pulo dan Bintawa. Dan setakat ini sampai ke Kampung Bintawa Tengah dan insyaAllah dalam masa seminggu lagi ke semua 13 buah kampung di kawasan Sebang Hilir ini mendapat mendapat perkhidmatan Unifi, pemasangan melalui pemasangan kabel fiber optik. Terang Doktor Abdul Rahman, enggau pemisik servis nya komuniti kandang menua nya ulih bejalaika pengawa ninting hari sida baka sukut pelajar, bejalaika aktiviti dagang sereta ngena arus internet ke manah. Sekumbang inisiatif digital ekonomi ditumbuhka Kepala Menteri, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg maya 2017, iya seruran ngelalau peranak ba genturung pendiau BGS ngena memanah servis ke disedia perintah. Nangkan ke nya peranak ba genturung pendiau sereta orang bedagang ba kandang menua nya bulih pemai ari perengkaguna ti sediaka ngagai sida. Okay, sedikit sebanyak membantu kami dari segi promosi. Sebab kami berjual ikan tubuh nak senang untuk promosi dekat Facebook, dekat Twitter ke, IG ke. Nyaman untuk orang Semenanjung tahu bah apa ni. Dengan adanya Unifi ni sedikit sebanyak dapat melancarkan line untuk pertama kali untuk anak-anak sekolah dan dapat sekiranya pelancong ada datang di kampung untuk melihat keadaan di kampung, setidaknya dapat sendkan gambar dan apanya terang sekali kepada tempat sidaknya ni. Nya ke seluruh dunia. Satu lagi, dengan adanya tu sedikit sebanyak dapat manfaatnya benar-benar dapat untuk anak-anak kita, cucu-cucu kita yang bersekolah, si dapat hadir ke sekolah kena COVID, maka ialah sebenarnya tujuan matlamatnya. Manfaatnya. Opis Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi Medek diatu benung bekerejasama enggau sekeda opis menteri bukai. Tuju nya dikena matak mayuh agi raban nembiak ngaul diri dalam industri betanam betupi. Ku Menteri Opis nya Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, kerejasama nya nyengkaum nyendiaka duit turu, pengawa ngembing sereta pengawa matau raban nembiak ke bisi pengerindu ngaul diri dalam industri nya. Itulah kenapanya saya membuat kerjasama dengan Menteri Pertanian dan membuat kerjasama dengan Menteri Pendidikan dan Belia dan Sukan untuk mengambil generasi muda ni untuk membimbing mereka dan menggerak mereka, minda mereka untuk terlibat dengan industri-industri ini. Iya mansutka jaku nya pengudah nemuai ngagai Opis Pemadah Raban Koperasi Malaysia Berhad Angkasa Sarawak. Terang iya, singkang ti digaga Perintah Sarawak meransang raban nembiak nyadi orang dagang dalam pengawa betanam tupi. Tu nyengkaum nyendiaka duit turu, latih sereta muka opis dagang di Singapura ngambi ngemesaika agi market produk raban nembiak ke patut diambi nyadi teladan. Jadi dengan sendirinya ikut aja napa di polah di negeri Sarawak ya, saya cukup yakin pertanian akan has a great future di negeri Sarawak kerana Sarawak memainkan peranan sebagai pengurusan dia punya apa tu food chain ni, dia punya apa nama talian bekalan ni, supply chain sampai ke marketplace. Ku iya madah agi mayuh koperasi di menua tu agi mekuh ngagai sektor servis lebih agi nyendiaka kredit lalu mimit aja ke ngaul diri ba dalam sektor pengeluar. Itu sebabnya kita perlu berpindah. Saya nak adjustkan ini supaya pada tahun-tahun yang akan datang kita melihat orang yang daripada service sector ni mengincup dan orang yang daripada production sector, pembinaan, perkilangan dan pertanian ini meningkat. Ba pengerembai ke sama, pengawa pengatur koperasi di serata menua disadang napi transformasyen dalam timpuh 5 taun berengkah hari taun tu. Transformasyen nya deka meri ubah ukai semina ngagai koperasi, tang mega ba Institut Koperasi Malaysia IKM sereta Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Ku Wan Junaidi, raban Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa ke udah beumur 98 taun di Malaysia mega mesti bejalai ke transformasyen nya. Tu ulih ngemansangka sosioekonomi enggau penuduk kaban dalam angkasa. Entara chara transformasyen nya baka muka IKM ngagai universiti awak ke bala orang ke belajar tulihka penemu pengatur ke manah. IKM akan ditukar menjadi universiti college dan universiti selepas ini supaya anak-anak orang koperasi, anak-anak pemimpin koperasi, ahli-ahli koperasi ini nanti pergi masuk ke dalam institut ini ataupun dalam universiti college ini dan mendapat latihan-latihan tertentu. Pertama, untuk mentadbir koperasi secara profesional, mentadbirkan koperasi secara mapan dan mengetahui ilmu-ilmu pentadbiran dalam sudut keuangannya, marketingnya, packagingnya, semua sekali. Tambah iya agi, chara nya diambi laban agi bisi penanggul pengatur ba renggat dalam koperasi nya empu. Bisi koperasi ke udah ditumbuhka nadai mandang ke pemansang, nadai bejalaika aktiviti sereta nadai teulihka asil. Pengerembai berita bukai. Malaysia ngerikodka 1,196 kes positif baru COVID-19 maya hari Minggu. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 menua tu iya nya 105,096 kes. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM ba dalam penerang madah. Penyampau kes aktif COVID-19 20,233 kes. Hari penyampau kes positif barunya, bisi 5 kes import kena rampit ari menua luar, lalu kes berampit dalam menua iya nya 1,191 kes. Pia mega, kes udah gerai enggau dikemenarka pansut ari sepital bisi 997 kes. Tenyadika penyampau semua kes udah gerai iya nya 84,411 kes tauka 80.3%. Nangkan ke nya di Sarawak bisi 3 kes positif baru ditemu di pelilih menua Kuching enggau Asajaya. Pelilih Kuching, Sibu, Bintulu enggau Lawas mengkang status kuning enggau penyampau semua 5 kes diriputka dalam timpuh 14 hari. Lalu 36 pelilih ke bukai agi berstatus gadung. Naka tu dulu berita Iban TVS pukul 11 pagi. Berita Iban tau dipeda ninting hari iya nya pukul 11 pagi, 4 lemai enggau 7 malam. Seruran nyaga diri laban penyakit COVID-19 agi ngelekai, besaup kitai ngemunaska penyakit tu ke tau nganu nyawa kitai. Kitai nyaga kitai. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.